Kuha mo lang sa no? Dua, tatlo. I'm going! Pakita sa tisarod. I'm going. Ay murag dili mo kadto sa beach, murag mo sa party. Kana. Tamam. Okay, one. Yes, 1, 2, 3. Oh. Dinta to diri ta. Oh my God! Babaw na to. Oh my lord. I'm coming! Hold on! May bato. Asan may butang? Hello. Saka mo niya balik, hindi mo dito. Sige. Kainit. Hello. Hello. Oh my God! Maputo na human ani. More hagdan. Wait na. Oh my lord. Ano? Sexy oh? Sobrang Latina. Diba? Sobrang Latina. Hello. Good morning. Grabe ah. Kuya, 9 na. Tapos ano lagi sa'yo? Grabe. Sinuduhan din yung tulog dito. Siyempre, pre na energy. Igo kami, igo abot ka mo yan, balik na kami. Gani. Di may dito pa nabilin? Let's go. Kamu na last rep? Kamu na lang last rep? Saron. Asa Saron? Kasi, ubos. Where are we going? Hello. Mantika! Da! Mantika! Hoy, let's gather! Say hi! Oh! Ganon! Dali! Alright. There's starfish! Dali natin siya! Dili ko na maligo! Dito sa... Uy, nagdang nagagabo. Wala na yung buhoksid. Wala na next. Oh, kinsa di maligo? Ako ang di maligo. Where's Lucky? Ayan na po si contestant number 2. Sale na sale sa sunscreen. Wow! Aputi na masyado! Nagkano, magkalat. Mata diliya, gani mag-floating yung ikaw. Hold it, my guy! Siya lang at si Doon ang alam. First degree. Video lang to ha. Window. Beauty, let's go. Asha tayo hat. Oh, there's one curling right here. Yes. You're Serena. Serena. Right, 1, 2, 3. One, go, ready. Say cheese! Okay. Yun ang aming leksyon. Ayos siya dong, oh. Oh, nanaga. Ayan na. Kita. Okay. Okay na? Lahat. Kaya na tayo. Nagutom na ako. Uy, alauna na nga. We're going to We're going to eat. Eat all you can. We're going to eat. Eat all you can. Eat all you can. Katul na kundi yan. We're here at Anhawan, Kito Garis Resort. Oh, okay.
Pinggan, sige, pinggan. Oh my God. Layo, gilangoy yan sa eleksyon eh. Panit. Panit lang, panit. Ay, panit lang yung kanon-kanon, kundi wala akong bilhin ng uban. Ang sa daw? Huwag bilhin ng uban. Kaya panit naman inyo gikaon. Sige lang. Lami man. Ngayon, dito tambok. Sorry. Now I am. Hi guys, welcome to our... Ano ba? Sakit sa batok. Ay, salamat. Ako na naman, hindi na mag-size. Thank you. Kasi usa dire. Lechon at pansit. Nasa listan na. Lordy. You would have thought we had enough stairs. My heart popped. Yeah, there's solar panels, I know. You know, my video is just about to hear all y'all panting. Mimuni lang ba? Drone ka. Parang sa daw. Ayaw mo yung spray ah. Ano ka to? Lumpat? Ano, isos? Lumpo? Ano to? Tingin ko sa malayo. Ano yung bata? Yo lang. Tingin sa malayo. Tingin sa malayo. What the heck? Series songs on my YT channel. Okay. Ano? Iikot tayo? Yes. Let's get on. Let's go. Kumasagi to ng Toyok. toyok. Alright, go. Ikot. Toyok. Okay. Thumbs up lagi ka. You don't look okay coming up here. The contrast of your red hair to this blue sky is just beautiful. Ha? Chicos. You're stuck in this island. Dre? Fish. Hello? Basta yun ni Dako. Naman ganun mga kuon sa uno. Dala. Ikaw ang kaunon. Pinason, shells. Makeup shells. We're stuck here. Hey, look up. Yo.